Ya. Mogusu, Heh, noche obororo bwa iso bwatirire. Ya. Nkoera ase ore ase kwarusia engoko. Bono mokong'ita naigoro engoko engoko. Kwagora korwa aye. Engoko eye neyang'o. Ere esango gose ngotiga ase amaboko a iso agokore bono iga. Nomanyete ng'a natebigwe amatuko Mongasi amange ng'a gokogera tori koigwa. chingoko chikari koigwa omo Eh? yaani ebinyoro iga iga naende naende Mogusu. ritari aro nigo rigokwanwa. Mogusu. Eh? Ya. Nkobwate oke? Igo ntagete ontebie, igo ntagete ontebia, igo ntagete ontebie. Ntebie bono ntebie, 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 Mogusu kwana ntebie, ekeene. ntebie, ntebie, Ekwarusia ntebie. engoko. Gaki nende mwabasagini nagwete korwa egesumu. Mwaba ng'o? Basagini. Gaki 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 gaki. Eh, omong'ina oria naki arenge goteba ng'a naki naki agokura. Eh? Mogusu namaene. Bono rende omanyete ekero okwerwanera, eki nakio egento ekiya ase esociety, kobua koenda koiba. Kwarora? Chinguru chiago bwerigeretie aye omonyene, okoigwa ore buya ekero ogochitumia, kobua chiria oibete, mara onyore abande yaani ebirecha bigokobwata korwa maega. Bono na inche ninkabwate eplan ya okoagachera abana bane enyomba eye. Korwa egasi. Bono naende buna twanyoranire iga naende twamanyanire, tingomanya ng'a egasi nengiya ogokora, bono inki ntakoeire egasi onkore. Ntarera aria, oramonitere abwo onsi orarore aye tiga ogotara tu, orarore naki ebinto bire. Nyuma ntaragotarera, ntaete oche oche toake equotation kwanza, manye enyomba yama yamabati. Enyomba y'amabati 50 iga amanye ng'a namatobori arenge eraire echisimiti ere enga koyekora yonsi. Toikaranse tochore quotation, onye nkonyora ebesa toplani inde togoyekora equipment togochaka. Igo bwogong'are korwa iga iga. Bono eate eriare mono, bono teriare mono ogoika moino aria ekona eria, ase naro omotegete omonene ore iga, otiire oborie aye bwa omogambi Omweri. Omweri. Eh. Eye ne egasi rahisi. Bono chuma. Inki ore isiko? Chumatano. Chumatano. Chumatano Eh. oncheki saa mbili iga. Saa mbili. Eh, timanyeti gose nonyore ribaga. Nabo nkomigereria gotagete emeremo omanyete na okwerwa, Eh. bakamigereria nintanyora nkamigereria ntiga abamura esaiti minyoke chidakika iga naende bado inde emeremo ende nkobarigeria. Sawa sawa. Eh, Eh, bo. omogambi buna gwantebirie, tingogoferi ase eng'encho na emeremo nkorigia. Naende nkorigia inde omomura nare Aye baba, inchuo anga, inchuo anga. Bono omanyete aba nabwo ngocha nara narache. Nabo kwabundesitwe ekero ogoeta tori gokwania banto? Ase mwarenge busy kogamba. Ekero abanto bare busy inki otari kobakwania ne chi ne chinsa irenge chiogotoka para? Bono ase nkoba disturb. Naende naki bwebaeti iga? Echi nachi chianga mbwate. Kwarora buna mokoiraneria abanto? Kwarora buna mokoiraneria abanto? Mama na gocha ng'a bono, eh, ndikere ntagete kobwata eke, nobwate ekebande? Bas, tutapatana mbele. Bwakire aunty. Bwakire buya. Buya mono. Ng'ai abana bagenda otare gotenya? Abana igo basoka, okorora ng'a mogondo bagenda. Oo. Na inche nonde, nabuga ndabasiomiri. Naende gete na egasi ya omong'ina, noroche na embura eye El Nino batangasire, eng'aki eye aroretie ngatebera tema akaroria, narorire ng'a naende egocha gocha echinyore igaa. Yaya, Eh, egotuba beye kare Eye enyinge na igaa, embura na nonyore omwaga. obokogu otabori. Yaya. Yaya. Na omong'ina omuya, Eh. na oria ogwekorerania ebinto biaye obibeka buya, Eh. ee nonya na engaki ya egurugura, Eh. nabo okonyora ng'a nore na amache, iga ere amanyete ng'a tiga ndigie amache mapema, Eh. ee chinko buna echi bono, Eh, iga bono kwabeka buna rende. chire iga, igo mbegete tayari. Eh, nabo igo. Naende nimbwate make igo nagani ng'a toroche ase nare kominyoka rende tinyoru na inche. Nkobeka mono. Bono narora kwanza ndarambore okogoro oko, iga. Bono inche nagani ngotebia iga buna arere, obwanchani na obokoro, gose ring'ana eria obwanchani ndibwate ayaye, buna aya iga bono buna rero oroche toikaransete inse iga ekiriri inse, tokogamba iga. Naende ng'a amaene pi gokorera ekeene, inche ningwanchete korwa enkoro yane ime. Nyore na ekero nkaransa iga nkorigereria nonye na emete, ngosangia ore nobwate egechuria na eritina ndire ororo. Igo bono togo no notara ase notara ense engima ase oranyore omote egechuri gioka kero gose ritina rioka rire goika egechuri getoke na eritina ritoke. Rirorio onye egechuri kero igo rirorio omote oywo bwomire. Lakini bono ki tore amo iga omobwekano oywo nakoeire iga ki tore amo iga, nonya na ogosoboka ntogenderere gosoboka, ntokonyane ebirengererio, nonya tari birengererio bioka nonya kore iga aria esukuru, naro ngokoganeria inde omokia, okore omokia, naende naria erache ebwenere mambia rende naintwe torabe. Naye orabe ensemo yao na eki tokoumerana eki toraende iga, onyore amang'ana abeire buya, eh. Igo mbuya aye, bono buna gwakwanire igo nabeire nonye ninche, tobasa gotwara issues but buna nkare esukuru gose inki gose inki, nabeire nabo twebwekaine, ngwanchire the same way kera egento, bono aye ning'enda tojali, mpaka ntatia bidii igo buna gwantebirie, ekiagera eyio nere emain thing ase bono iga. Korarosie obogima bwaito ngira nonya naye nomaete iga. Kabisa. Ee rende bono Ee. ee bono nabeire iga bono aye ntokwane omanyete ntogokora nonya mbono iga omanyete chinsa chiareng'anire nabo oranyore mama kagocha gose momura oria ominto ache naende issues chiake onyorwe ase kwarenge gochia. Bono rirorio mbuya mono, inche bono ndoche ng'a nabo ndache nsoke, ninyoke ndore ebinto iga ase narenge koenda. Ekero rende naende naria ekoba buya. Sawa aye nabo okoenda ntogokwana esimi rende, ekiagera nabo ndaende esukuru like ende yonsi korwa bono. Nabo tokogamba aye koragende, tekoba omoerio oito bwa ogokwana. Sawa aye. Eeh ndakoganerie otigare buya, eeh naende nabo okobaa amaiga baria rende bamanyire. Sawa aye, aya. Ratemu. Ningwanchete. Take care. Bye. Aya naye boigo. Bono omanyete mpaka ontebie ekeene boronge, oyio nsagini orori, sagini abange tobwate ekenyoro aa. Sagini osagwe. Moino nsaa, oyo oye jirani nsaa, ai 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 ai. Yagwakunia ase abe, gwakunia ase abe. Ntebi buya naende, naende kwaibire birenga. Nanya koiba. Ero ritang'ani kwarusia. Ntebi ekeene. Eki nakio ekemanyererio nere batigete Yeso omogwasi. Bono, bono gwataka okorere ki? Natogotuga. Otuge iga iga. Iga. Bagocha bamanye konyora naende engoko yabo iga iga. Amafundisho aya nigo okofundisha. Mbane kiamo ogotara nabo ba- bagokofundisha oboibi. Eh? Monto togochaka koiba aye bweka, goika otebe mbarabwo okoiba nabarabwo. Ngiakare omwa- aba- abana ba- ngiakare abana mokong'ita omotwe kabisa, yaani mwanchandire mwanchandire, bono naki motagete? Motagete nkokorwa ase ense eye bwango inde mbatige rende bamenye? Mokong'abera nyeiranie. Eh? Nekeene ore bono yaka ekabira eye iga, obobio kai kwaruseti? Naende nkikwana naende nkikwana koiba korwa nyomba. Ekero okoirania gochia gwatemba arengo. Korwa nyomba iga ege egekwaibire ninki? Egekwaibire korwa nyomba inki? Ntebie ntebie korwa nyomba. Okonyore gokoirania inki orakore? Tori koyia bono mogaso igoro? Eh, tori gosana nokesanana na mogaso igoro? Omogaka, kora iga, bwata omoisia oyo, mokobe bakosawe nengoko eye, nyuma totaranyora amang'ana amakong'u. Eh? Mokobe bono bono iga. Oyo rero. Nyasae. Ninche mbuya. Kei onchari aye omanyete kera omonto iga iga. Ah yaya. Ebi bono tware gosoma amatuko aye matari, namanyora inchera goeta, ontebi amo mokobe gocha, bono yabidi nachire. Gwakorire buya. Naki bono nyabete? Mbuya ande Sabina. Kwarora bobe naikire. Inche ati narora bobe, nonya inche nagokire gokorora, lakini bono nakoboria inki gwacha koria. Igo natakeire gocha akore amagoso. Magoso yaya tokoreti, aya ase mbuya manye naki rero yabidi mpaka gwacha mpaka. Nyabeta, nyabeta, nyabeta.